بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وفي آية الأخرى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وفي حديث الأخرى: بالعلم حياة الإسلام، بالجهل موات الإسلام. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Setelah ulôn tuan memuji Allah dan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al dan sahabat beliau sekalian yang ulôn tuan muliakan, abi beserta ummi, selaku ureuëng syiek geutanyoe banmandum, ayah dari pimpinan Dayah Asasur Rahmah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan kesehatan, keberkahan dan keberkatan kepada abi geutanyoe beserta umi sekeluarga, sehingga dengan kesehatan dan keberkahan-keberkatan dapat neubimbing geutanyoe umat nyang na di daerah nyoe dan sekitarnya. Nyang ulôn tuan muliakan, pimpinan dayah beserta umi sekeluarga. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan kesehatan, meunan cit untuk neubimbing geutanyoe umat, dan juga kepada seluruh gurée-gurée ulôn tuan nyang na disinoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, teungku imum syiek, teungku imum gampông, imum dusun, dan kepada seluruh gurée-gurée semuanya, termasuk juga teristimewa kepada seluruh dewan guru nyang mengabdi di Dayah Asasur Rahmah nyang mulia raya nyoe. Penghormatan ulôn tuan kepada nyang na di seputaran nyoe dan teristimewa sekali kepada seluruh santri yang ada di Dayah Asasur Rahmah nyoe. Semoga taufik beserta hidayah Allah selalu neulimpahkan kepada geutanyoe bersama. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe malam nyoe lé geutanyoe ka sama-sama tameuduek, takalon meunoe aneuëk-aneuëk geutanyoe neudong dikeue peuntas nyoe. Nyoe acara nyoe ka dari meunoe beungoh ka talakukan acara sampoe óh malam nyoe, bahkan persiapan mungkin dari baroesa kon ka untuk tapeugét acara nyang sangat raya-raya nyoe. Nyoe hana laén bisa sukses acara deungon maksimal beureukat keureuja sama geutanyoe. Nyang keujeuet peunteng that neupeugah keureuja sama nyoe. kekompakan nyang geutanyoe miliki. Karena neupeugah di dalam saboh syair, "Al-ijtihadu yujadul quwwah, wal quwwatu tujadun najah." Dengan kesatuan, geutanyoe akan tadapatkan kekuatan, dan dengan kekuatan, geutanyoe akan mendapatkan kemenangan. Keujeuet keumeunangan malam nyoe nyang geutanyoe miliki nyoe, nyoe beureukat keureuja sama geutanyoe, beureukat peursatuan geutanyoe, kareuna rasa mahabbah keupada Allah dan Rasul-Nya. Seuhingga lé geutanyoe hana yo teuh abéh harta, hana hék teuh deungon abéh teunaga, beugitu juga segala pikiran tacurahkan, nyang seumoga acara nyoe beusukses. Dan alhamdulillah, malam nyoe neupeugah lé gurée geutanyoe sesuai deungon harapan tanyoe, teumasok cuaca pun alhamdulillah sangat gét cerah bak malam nyoe. Jadi beugitu juga seubaliknya, nyang apabila lé geutanyoe hana keusatuan dan peursatuan, apabila lé geutanyoe tabeurcerai-beurai, maka tunggulah keuhancuran di dalam saboh daerah. Hana meusti dalam saboh daerah, adak lam saboh keuluwarga, apabila hana seupakat lé antara ayah ngon mak, nyoe adak keuluwarga pun preh-preh meununggu keuhancuran. Nyang keujeuet, peunteng that-that jamaah nyang dirahmati Allah, lé geutanyoe tajaga peursatuan dan keusatuan. Jamaah nyang sidang nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe dayah nyoe adalah salah saboh teumpat nyang apabila neukalon lé makhluk nyang na di langét, geupeugah meucahaya keudeh u langét. Sebagaimana lé geutanyoe takalon bintang nyang na di langét, lé geutanyoe nyang kalon di sinoe meublét-blét meucahaya. Meunoe kheueh teumpat nyang geutanyoe duek uroe nyoe, nyoe teumpat nyang meucahaya keudeh u langét, jamaah. Kareuna neupeugah lé Rasul, na lhée boh teumpat nyang apabila na teumpat nyan lam saboh daerah, nyoe man lhée boh teumpat nyoe akan beucahaya keudeh u langét, sebagaimana geutanyoe kalon bintang di langét, neupeugah. Teuma toh-toh teungku teumpat nyan? Nyang peurtama al-masajid. Ubena masjid nyang na lam donya, nyoe neupeugah meucahaya keudeh u langét. Lheueh nyan nyang keudua hafizul Quran. Rumoh ureuëng hafai Quran, nyoe pun meucahaya keudeh u langét. Dan nyang keulhée adalah peue? Baitul Alim, yaitu teumpat seumeubeuet. Nyang kheueh nyoe teumpat geutanyoe, jamaah nyang dirahmati Allah. Nyoe teumpat nyang meucahaya keudeh u langét, neupeugah lé Nabi. Maka, siapa saja nyang meulintasi bak teumpat nyang mulia nyan, ho mantong nyang na kalon teumpat nyang mulia nyan, nyoe neupeugah neuyue bantu bak geutanyoe teumpat nyang mulia nyan. Ngon peue tabantu, Teungku? Deungon peue nyang na neubi keumudahan lé Allah. Karena yakinlah, setiap kita pasti na neubi keulebihan lé Allah. Peue keulebihan nyang neubi lé Allah bak geutanyoe, Teungku? Meunyoe teukeudi na neubi keulebihan lé Allah ileumé, falyatasaddaq bi ilmih, maka gatalah meuseudeukah deungon ileumé. Keujeuet nyoe gurée geutanyoe nyoe uroe nyoe. Nyoe neumeuseudeukah deungon ileumé, dan seudeukah nyang paleng aula adalah seudeukah ileumé. Keujeuet seudeukah ileumé, Teungku, karena al-ilmu imamul amal. Ileumé nyoe adalah imamnya amal. Meunyoe lé geutanyoe uroe nyoe neupeureulée lé Allah untuk beribadah, sebagaimana neupeugah lé Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," hana Lôn ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Nyoe ibadah nyang neulakée lé Allah memang. Tapi nyang leubeh that peunteng dari ibadah peue? Hana mungken taibadah meunyoe hana ileumé. Nyang keujeuet geutanyoe peunteng that ileumé peue? Al-ilmu imamul amal. Maka gurée geutanyoe neumeuseudeukah deungon ileumé. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, meunyoe teukeudi na geutanyoe na harta, neubi keuleubihan geutanyoe lé Allah deungon harta, falyatasaddaq bimalin. Maka tameuseudeukahlah lé gata deungon harta gata. Harta hana neubi keuleubihan. Peue cit nyang na neubi keuleubihan lé Allah? Teunaga. "Falyatasaddaq biquwwatih." Maka wajéb tabantu teumpat nyang lagée nyoe ngon teunaga geutanyoe. Teuma Teungku, ilong ileumèe na, harta na. Alèh nyan saboh teuk teunaga pih na. Sapeue hana lôn bi pakri Teungku? Nyoe nyang bahaya neupeugah. Peue jeuet bahaya? Karena dumpeue na lé geutanyoe neubi keuleubihan lé Allah, teutapi han tatem bantu tanyoe agama Allah. Han tatem bantu teumpat ileumèe, sedangkan hadis Rasulullah, "Bil ilmi hayatul Islam, bil jahli mawatul Islam." Ngon ileumèe udép Islam. Maka jeuet nyoe adalah teumpat peutheun Islam. Benteng pertahanan Islam adalah dayah. Nyoe jamaah nyang dirahmati Allah. Geujeuet na saboh kisah jameun neupeugah. Watèe masa Nabi Sulaiman, ha, nyoe neudeungoe biuk kisah na cerita. Biasa geutanyoe ka na cerita kapah jih. Ha, ya kan? Watèe masa Nabi Sulaiman, bak watèe Nabi Sulaiman neuyue jak meulangkah putroe Bilqis keunoe bak teumpat Nabi Sulaiman, neupeugah lah gotong royong lé Nabi Sulaiman. Ya, keusoe neupeugah gotong royong, ubé na binatang, jin, mandum gotong royong. Pakon? Untuk peugleh istana menyambut putroe Bilqis trok. Jadi neupeugah lah pengumuman. Ubé na binatang uroe nyoe gotong royong. Ka keuh teubiet ubé na binatang. Keubeutulan watèe ikalon lé kaméng, ikalon lé kibiri nyoe jih, seumantong hana hadir. Seumantong, neuturi seumantong. Iban seumantong. Nyang ipo-po bak boh jambèe, bak boh maplam, ya ubit nyoe ya rayeuk jih lhong keuh na. Ha, nyoe seumantong. Ha, kon geulintie, geulintie nyang bak mata. Keunan teubiet bak mata, nyang geulintie. Jadi nyoe seumantong. Ka keuh dilapor bak Rasul, "Ya Rasulullah, uroe nyoe gotong royong binatang, tapi seumantong hana teubiet." Ka keuh neupeurintahkan keuh lé Nabi Sulaiman untuk jak hôi seumantong. Lé hôi seumantong, "Hai seumantong, pakon ikah hana ka gotong royong? Peue ikah kon binatang?" "Lôn kon binatang, ya Rasul." "Peue cit?" "Lôn ticém." Icok sayeuep dikeupruk-keupruk roh. Ya. Ya kan? Meunyoe binatang pane na sayeuep, kaméng pane na sayeuep. Ya. Oleh nyan ka keuh singoh giliran ticém. Gotong royong singoh. Na ideungoe lé ticém, barô ipeugah seumantong droe ticém. Ka keuh gotong royong ubé na ticém mandum teubiet. Keubeutulan seumantong pun hana teubiet cit. Iprotes lé ticém. "Ya Rasulullah, sang barô seumantong ipeugah droe ticém. Tapi uroe nyoe gotong royong ubé na ticém mandum. Kot i seumantong pih hana teubiet cit. Pakri ya Rasulullah?" Geuhôi teuk seumantong lé Rasul, lé Nabi Sulaiman. "Hai seumantong, keunoe lé. Tapeugah droe teuh gata barô ticém. Uroe nyoe gotong royong ticém. Pakon hana tagotong royong?" Ipeugah teuk lé seumantong. Ya, tam nyoe tanyoe bu-o. Beuna alasan. Ha, geujeuet teuh geulakée nyang teuseudekah lé teungku beutôi Allah, nyang na sayeuep hana ôn pinyueng. Manok na ôn pinyueng. Iték na ôn pinyueng. Ticém na ôn pinyueng lé. Hana. Nyang na tok nyang keuh seumantong, nyang na sayeuep na ôn pinyueng jih. Sayeuep na, pinyueng-pinyueng na. Sapeue biji ladem binatang nyang na ôn pinyueng nyan leumo, kaméng. Ya, nyan na ôn pinyueng mandum, teumasuk tanyoe na ôn pinyueng. Ya, seumantong hana ôn pinyueng. Jadi peugah teuk, "Lôn ya Rasulullah, lôn kon binatang, oh kon ticém." "Eh, hana, ôn pinyueng lôn. Binatang lôn," peugah. Ya, jadi dibi alasan. Meudisura teuk lé ubé na ticém. "Oh, hai seumantong, bit nyoe kah barô ka peugah droe keuh binatang. Uroe nyoe ka peugah droe keuh kon binatang. Memang kah dumpeue na geubi keuleubihan lé Allah bak kah, sayeuep keuh na, ôn pinyueng keuh na. Tapi sapeue han katem bantu bak agama Allah? Nyoe keuh tamsilan geutanyoe, meunyoe teukeudi na ileumèe, han tatem seumeubeuet ngon ileumèe tabantu agama Allah. Teukeudi geutanyoe na harta, kaya teuh neubi lé Allah, han tatem bantu agama Allah, tatem kalon balèe tireh, bilék buco, takalon-kalon mantong. Ha? Oleh nyan geutanyoe pun teunaga teuga neubi lé Allah, han tatem bantu siat agama Allah, nyan tanyoe bacut taho ngon seumantong. Nyan jeuet hôi ju ho seumantong. Nyan bah. Pakon, dumpeue na neubi keuleubehan lé Allah, tapi sapeue han jitem bantu agama, oh. Sangkeng malée ai disurak-surak lé ubena binatang, lé ubena cicém memang beu-o kah. Ho ya éh malée ai. Ih, ho cung bak iboh deh. Payah i musom teungku. Sangkeng brat that malée lheueh musom mantep. Payah éh ulée u yup lom. Mana reuncana tanyoe éh ulée u yup? Ka keuh peugah judroe lagée seumantong. Nyan nyang keujeuet jamaah nyang dirahmati Allah. Maka jih, meunyoe teukeudi na takalon lé geutanyoe teumpat-teumpat nyang lagée nyoe, nyoe bantu, nyoe adalah teumpat agama Allah. Karena ijih, qiwamud dunya bi arba'ati asya', peugah. Teudong donya nyoe ngon peuet peukara. Peuet peukara. Nyang peurtama peue? Bil ilmi ulama. Deungon ileumé além ulama. Meunyoe teukeudi hana além ulama nyoe ka co baloe geutanyoe, geutanyoe hana kai laju. Reuloh teuh mandum. Nyang keujeuet peunteng that peulita umat, tukang peutunyok jalan bak jalan keubaikan. Han teusesat teuh meunyoe geutanyoe beurada di sisi além ulama. Meunyoe hana ileumé além ulama nyoe lagée leumo teuh mandum uroe nyoe. Kon meuiku, akai lagée leumo. Bèk na pike enteuk até hana além ulama, ureueng jeuet keu leumo, jeuet sie até mulut kon. Mangat that lagée nyan takalon nyang tumbon-tumbon jeuet peuduek boh. Nyoe kon nyan, akai lagée akai leumo. Teuma seubalek jih, kiban seubalek jih teungku meutuléh bak tungkat Nabi Musa neupeugah, "Al-alim la ya'mal bi ilmih huwa wa iblis sawa." Meunyoe teukeudi na ureueng além nyang han geutem peurunoe masyarakat, han geutem peurunoe rakyat, han geutem peurunoe umat Nabi Muhammad, nyan ureueng além nyan ngon Iblih sama meutuléh bak tungkat Nabi Musa. Nyoe lôn baca ata meutuléh bak tungkat Nabi Musa. Nyang keujeuet, insya Allah, kamoe nyang na neubi leubeh ileumé bak jalan Allah, nyoe teutap siap beujuang di jalan Allah. Uroe malam, neupeudong dayah, neuyak mita sumbangan keu droe lom. Kadang-kadang meupeurumoh droe teuh han meupeureumeun, tapi keu aneuk ureueng droeneuh kamoe meupeureumeun. Alhamdulillah. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, bi adlil umara, deungon keuadilan peumimpin. Soe peumimpin teungku? Kullukum ra'in. Tiap-tiap kamu adalah peumimpin. Meunyoe geutanyoe hana adé peumimpin nyoe, nyoe ka paloe. Taméh donya ka reuloh saboh teuk, peuet boh taméh donya. Ileumé para ulama, adé peumimpin. Meunyoe teukeudi hana adé peumimpin, nyoe neupeugah meutuléh cit bak tungkat Nabi Musa neupeugah, "Huwa wa Fir'aun sawa." Nyan beurati peumimpin nyan ngon Fir'aun sama cit. Meunyoe peumimpin zalim. Nyang keujeuet geutanyoe meunyoe ka taduek sibagai peumimpin nyoe wajéb beuadé neupeugah. Kareuna peumimpin nyang adé singoh watée uroe kiamat, nyang mana mata uroe sijeungka ateueh ulée, tanoh nyang tanyoe bloh dari timah, nyoe ureueng peumimpin nyang adé neupeuaman lé Allah di miyueb naungan Arasy, cukup meurahmat geutanyoe. Maka jih na jabatan nyang neutitép lé Allah, nyoe bantu agama Allah. Alèh nyan nyang keu lhèe ngon peue lam teudong donya nyoe teungku? Deungon dermawannya ureueng kaya. Ureueng kaya. Peue jeuet meunan teungku? Kareuna tapeudong agama teungku han sép ngon ileumèe tok. Watèe tapeudong nyan balèe, nyan hana sép tabaca nyan meupadub goe sapeue nyan han teudong ju balèe keudroe. Peureulèe keu ureueng kaya teungku. Meunyoe ureueng kaya ka hana lé dermawan, nyoe han teudong lé, sama deungon taméh donya nyoe ka patah saboh teuk. Ka kriet-kriet ureueng kaya, han geutem lé meuseudeukah. Nyoe ureueng fakir nyoe morat-marit udép, carut-marut hana soe bantu lé. Man meunyoe teukeudi hana nyan meutuléh cit bak tungkat Nabi Musa peue? Huwa wa Karun sawa. Ureueng kaya nyang kriet-kriet nyan saban cit lagèe Karun jameun. Na neuturi Karun? Karun cukup kaya. Nyan uroe nyoe meunyoe takueh tanoh nyan meureumpok méuh lam kôm, lam tanoh idéh takueh mon meureumpok méuh saboh kôm. Nyan mantong peugah harta si Karun, Pak. Padahai Karun di Mesir, nyoe pat di Aceh tateumeung méuh lam tanoh, mantong peugah nyan ban kaya. Tapi kaya kon bak jalan Allah. Nyang keujeuet, meunyoe kaya-kaya kriet, nyoe hana rahmat Allah, kon ureuëng bantu agama Allah nyan. Tu cit teumon Karun. Inoe alhamdulillah kaya-kaya dermawan mandum ya. Alhamdulillah ya. Ideh di gampông lôn di Keumbang Tanjong, Masjid Keumbang Tanjong ya. Nyan sidroe geupeugöt ureuëng kaya jameun. Dan masjid di Peuuk gampông lôn. Meunan cit sidroe geupeugöt, sidroe ureuëng saboh masjid geupeugöt nyan ban kaya geuh. Keupeue kaya meunyoe kriet teungku? Hana arti, hana guna. Ya, ata meunoe jih saboh, begitu maté teuh, begitu maté teuh, nyan harta nyan mandum icok lé gob. Hana. Kiban cit nyang gét harta, nyang beukeukai, kiban nyang kai nyang keu ba bak jalan Allah. Alèh nyan saboh teuk, teudong donya nyoe deungon doa fukara. Doa geutanyoe ureuëng fakir. Meunyoe ureuëng fakir hana geumeudoa, nyoe neupeugah meutuléh cit bak tungkat Nabi Musa. Nyan neupeugah wa kalbun sawa geupeugah. Ngon asèe sama cit. Ya, meunyoe tanyoe fakir hana sabar atas keufakiran, nyoe berbahaya dan bermasalah. Jadi jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bunoe sama-sama ka tameundengar, yaitu untuk neuyue peugah bacut riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teuma sigohlom lôn tamong dalam riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lôn tuan keuneuk peugah beuôk teuntang keuleubehan masalah meununtut ilmu, kareuna nyoe bak dayah, dan nyoe adalah keubutuhan geutanyoe, nyoe adalah keupeuntengan geutanyoe. Nyang mana lé geutanyoe tateupeue nyang bahwa Allah Ta'ala neupeujeuet geutanyoe memang tujuan jih untuk beribadah, mak meutuah. Dan hana jalan laén untuk mengaksah taibadah geutanyoe, meusti Ta'ala. Sehingga neupeugah lé Imam Ghazali, "Hayatul fata wallah bil ilmi wa tuqa. Idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi." Peue udeb peumuda nyoe keubiet-keubiet neupeugah demi Allah. Harga diri seorang pemuda dengan ilmu dan takwa. Meunyoe teukeudi apabila hana ilmu dan takwa nyoe, maka hana harga sama sekali bagi geutanyoe. Nyoe nyang berbahaya sekali teungku-teungku. Umumi maklum, nyoe penting that-that. Nyang keujeuet geutanyoe nyang ka neubi aneuk rezeki, "Man razaqahullahu biwaladin fa alaihi bi ta'dibihi wa ta'limihi." Soe mantong nyang ka neukaruniai aneuk bagi geutanyoe, maka wajéb bagi geutanyoe ureuëng syik untuk memberi adab kepada aneuk geutanyoe dan ilmu. Meunyoe teukeudi na tabi adab ilmu, nyoe geutanyoe cukôp meurahmat. Peue rahmat teungku? Singoh watée uroe kiamat, maka aneuk nyan kheueh nyang memberikan syafaat bagi geutanyoe. Aneuk nyan kheueh nyang membantu geutanyoe. Soe? Aneuk nyang na tabi adab dan ilmu. Tetapi seubalik jih, meunyoe apabila lé geutanyoe hana tabi adab dan ilmu, maka ubena desya nyang jipeubuet lé aneuk geutanyoe, maka geutanyoe lah nyang bertanggung jawab, geutanyoe lah nyang menanggung segala desya aneuk nyang hana tabi adab dan ilmu. Nyoe mak-mak meutuwah jamaah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyoe nanggroe Aceh nyoe hana dalam keuadaan baik-baik saja. Nanggroe Aceh nyoe uroe nyoe memang nanggroe syariat Islam. Tetapi uroe nyoe masyarakat Aceh le that nyang hana bersyariat Islam. 80% masyarakat Aceh uroe nyoe tinggai di sampéng dayah, tinggai di sampéng teungku, apa abua teungku. Tetapi mereka jangankan malém lagée teungku nyan, ilmé fardhu ain hana glah. Ilmé fardhu ain uroe nyoe hana glah mak-mak meutuwah. Pakri teuma meunyoe hana glah ilmé fardhu ain nyan mak? Nyoe ancaman nyang paleng rayeuk neupeugah. Toh-toh ilmé fardhu ain lhée boh. Nyang peurtama ilmé tauhid, nyang keudua ilmé fiqah, nyang keulhée ilmé tasawuf. Lhée boh macam nyoe neusingkat deungon kata tastafi, tauhid, tasawuf, fiqah. Nyan tauhid nyan neuibaratkan tanoh, fiqah nyan diibaratkan tanaman, dan tasawuf diibaratkan pageue. Tanoh kana, tanaman kana, pageue kana, insya Allah tanaman geutanyoe seulamat. Amai nyang neulakée lé Allah bak geutanyoe seulamat. Teuma na payah tabeuet meu-20 thon sapo Teungku untuk meuikat glah ileumèe fardhu ain nyan? Hana, mak. Meunyoe ileumèe tauhid, 'oh tingkat beuka jeuet iktikeuet 50. Dah iktikeuet 50. Oka aneuk miet kah? Ha? Nyoe hana mak aneuk miet. Oh, hana aneuk miet. Bak mak ya ju tatanyong. Na neuturi mak, na neuturi padub boh iktikeuet 50? Ha, padub boh? Hai. Iktikeuet 50 padub boh? 70. Ha? 50 cit. Bèk teuk dan iktikeuet 50, 70 Teungku. Nyang ka neutamah dua boh teuk. Nyan iktikeuet 50 nyan, meunyoe tameurunoe lé geutanyoe hana trép Teungku, 2 buleuen insya Allah seuleusai. Teutapi uroe nyoe lé geutanyoe hana tatem beuet ata nyan. Han tatem meurunoe leubeh-leubeh nyoe ka keunong ileumèe tauhid dan huköm keu. Ancaman meunyoe geutanyoe hana seuleusai ileumèe tauhid, nyoe han sah iman sama dengan hana taturi Allah. Oh, watèe geutanyoe hana sah iman, hana taturi Allah, tanyoe hana meuiman geukira. Tapeugah sagai droe teuh ureueng meuiman uroe nyoe, Allah Taala hana geuakui tanyoe ureueng meuiman. Na bahaya, mak. Hai. Tanyoe hana geukira ureueng meuiman, na bahaya. Bahaya. Peue jeuet bahaya, mak? Nyoe geutanyoe umu teuh malam nyoe ka 40 thon. Ék na nyang teujeuet jamin umu tanyoe 70 thon? Hana. Meunyoe teukeudi trok malaikat mawöt untuk malam, geutanyoe hana jeuet iktikeuet 50 nyan, sama dengan geutanyoe hana sah iman. Oh, keutika geutanyoe hana sah iman seulama-lama lam nuraka, ék neuteujeuet theun, mak? Ék tatheun nuraka seulama-lama? Neupeugah lam saboh riwayat, seuuem apui nuraka nyan, apabila neubuka lubang nuraka ubé ujong jarôm sagai. Pat jarak jih Teungku, pat bak langèt keupeuet, bak teubiet mata uroe. Nyoe neupeugah ngon seuuem, ubé punggong jarôm geubuka, ngon seuuem apui nuraka nyan, angoh ubé na makhluk nyang na lam donya nyoe. Aci teubayangkan meunyoe sabe-sabe geutanyoe geutot lam nuraka. Hah? Na peunteng ileumèe tauhid nyan? Peunteng. Ka jeuet neuh. Ka jeuet neuh 50 boh iktikeuet nyan beserta dalil, sehingga bisa menumbuhkan keyakinan kita kepada Allah, keimanan geutanyoe kepada Rasulullah. Ka jeuet neuh. Meunyoe hana jeuet, nyoe ancaman nyang paleng rayeuk bagi geutanyoe. Sehingga apabila itu belum selesai, hari ini kita lebih bagus dilahirkan dalam wujud binatang, kon wujud manusia, Teungku. Peue jeuet meunan, Teungku? Keujam that lagoe droeneuh, mak, ayah lôn nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Manusia neupeulahé lé Allah Taala hana meu'en-meu'en. Manusia dilahirkan di dalam dunia, tetapi kita dilahirkan bukan tujuan untuk dunia. Wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat itu lebih baik dan lebih kekal bagi kita. Lheueh keudeh geutanyoe ureueng meuiman orientasi jih. Nanggroe akhirat geutanyoe beuseulamat. Untuk seulamat uroe akhirat, nyang peurtama lé geutanyoe beukaglah ileumèe fardhu ain. Nyang peurtama ileumèe fardhu ain, beuglah ileumèe tauhid. Meunyoe teukeudi hana glah ileumèe tauhid, han sah iman. Sama dengan hana sah iman, hana sah Islam tanyoe. Han neuakui lé Allah Taala, hana neuakui Islam geutanyoe, seulama-lama lam nuraka, Teungku. Untuk apa kita hidup di dunia kalau hanya untuk menahan siksaan neraka? Nyoe nyang paleng bahaya. Na meumasalah lagèe nyan, mak? Nyoe ka abéh jeuet tanyoe ileumèe tauhid malam nyoe, nyoe disinoe. Meunyoe gohlom abéh jeuet, nyan watèe neubeuet 3 minggu sigoe, nyan yue peurunoe bak gurèe lé. Hana glah nyan, mak, cukup bahaya droeneuh. Han seulamat neuh. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, ileumèe fiqah. Peue ileumèe fiqah, Teungku? Ileumèe muamalah. Oh, ileumèe untuk beribadah geutanyoe kepada Allah. Mayang, puasa, ka meunan? Nyang ata nyan. Nyan beukaglah, bèk sampai lé geutanyoe watèe tapareksa seumayang, Fatihah hana geutimang lom. Alham, watèe tabaca alham, Nyan ka mubalek makna, han sah seumayang nunggu. Bak nyang rukon qauli beupah faseh bacaan, bék nyang paneuk neupeupanyang, bék nyang panyang neupeupaneuk. Nyan ya peupah teungku. 2 buleuen insya Allah ka glah ata nyan. Dan tamah sibuleuen teuk ileumé tasawuf. 5 buleuen sama dengan neumeurunoe bak gurée, insya Allah ka glah ileumé tauhid. Tapi uroe nyoe na masyarakat Aceh, 50 thon ka umu geuh hana seuleusai ileumé fardhu ain. Na bahaya. Bahaya mak-mak meutuwah. Angka jeuet orientasi geutanyoe uroe nyoe adalah beubeutôi-beutôi peue untuk keuseulamatan teuh singoh nanggroe kiamat. Meunyoe nyan hana seulamat, abéh geutanyoe. Binasa geutanyoe, anco geutanyoe. Saboh watée lé geutanyoe hana sah taseumayang, 60 thon geutot lam nuraka. 60 thon neusiksa lam nuraka. Han ék tatheun jamaah nyang dirahmati Allah. Maka dari itu, uroe nyoe hana manusia teungku nyang hana salah. Meunyoe nyang hana salah-salah, nyan mandum malaikat geupeugah. Nabi-nabi maksum nyang hana salah. Tanyoe manusia biasa nyoe pasti na salah. Meunan cit salah mamandum, nyoe pih hana mungken, karena nyang salah mandum Iblih. Nyang keujeuet geutanyoe hana mungken meunyoe ipeugah lé gob Iblih, hai salah teuh mandum, pane na? Pasti na nyang beutôi dan na nyang sah. Maka dari nyan, tapeubaikilah pat-pat teumpat nyang salah. Nyan, lé geutanyoe, bék sampai lé geutanyoe, udeb geutanyoe salah sabe-sabe. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe dayah Asasur Rahmah nyoe adalah benteng mempertahankan agama Islam di sinoe daerah nyoe dan sekitarnya. Beujeuet meunan teungku neupeugah, karena lagée hadis Nabi nyang tabacakan bunoe, "Bil ilmi hayatul Islam." Dengan ileumé udeb Islam, dan dengan kebodohan maka akan mati Islam nyoe. Nyoe geutanyoe uroe nyoe na pernah lôn deungoe kata-kata almarhum Ayah Sop saboh. Nyoe geutanyoe di Aceh teungku-teungku nyang meutuwah, aneuk geutanyoe uroe nyoe peureuseh lagée tapeulara manok di sampéng umpung ceurapée uroe nyoe. Pakon arti kata meunan neuibaratkan lé ayah almarhum, Allahummaghfir lahu? Karena lingkungan geutanyoe cukup bahaya ka uroe nyoe. Meunyoe kon lam dayah teungku hana keuseulamatan bagi aneuk geutanyoe. Meunyoe kon lam dayah hana keuseulamatan bagi aneuk geutanyoe teungku. Nyang keujeuet uroe nyoe neuyak jok aneuk keunoe dan bék neupeutanggong jaweueb peunoh 100% bak gurée. Peucit mari sama-sama lé geutanyoe tabantu-meubantu. Tabantu gurée geutanyoe peue nyang jeuet tabantu. Bék sampai gurée geutanyoe neubeujuang sidroe neuh. Ingatlah ketika kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau na geuteumani lé sahabat-sahabat. Na sahabat dari golongan abu keuluwarga, na sahabat dari golongan kon keuluwarga teuh, teutapi leudoe ka lagée keuluwarga. Kenapa? Sama-sama membantu Allah dan Rasul. Gurée geutanyoe nyoe teungoh neupeujuangkan apa nyang neupeujuangkan lé Rasulullah. Gurée geutanyoe ka lheueh neucok warisan daripada warisannya Rasulullah. Ka lheueh neuyak duek keudeh u dayah teungku. Hék that buet i dayah. Nyoe watée takalon lé geutanyoe ureuëng malém. Beuneuteupeu hai mak meutuwah, hék that-that untuk ureuëng jeuet keu ureuëng malém. Ureuëng malém nyoe adalah ureuëng nyang ka neupiléh lé Allah. Ureuëng nyang ka neupeumulia lé Allah. Ureuëng nyang ka neupeuék deurajat lé Allah. Ureuëng nyang dilakée amphon lé makhluk nyang na di langét, makhluk nyang na di bumoe, makhluk nyang na di antara langét dan bumoe, dan makhluk nyang na di laôt. Nyoe ureuëng nyoe ureuëng dilakée amphon. Pakon meunan teungku dilakée amphon keupada alim ulama? Karena alim ulama nyoe adalah pewaris daripada Nabi. Na mulia, mak? Mulia. Na brat, mak, tantangan? Brat. Alim ulama nyoe brat that tantangan, mak. Meunyoe ka neuwoe u gampông nyan 53% ureuëng jeuet keu lawan. Jeuet lam golongan na kaum Abu Jahai jameun. Dan meunan cit na 50% lam gampông nyoe, nyoe akan jeuet lagée Saidina Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Nyoe beuneuteupeu, mak. Jadi uroe nyoe lé geutanyoe, bék sampai roh lam golongan Abu Lahab, Abu Jahai. Dalam artian kata peue? Bék sampai geutanyoe rôh lam golongan ureuëng nyang meunentang ngon gurée-gurée geutanyoe. Tabantu ngon peue? Ngon peue nyang na mudah, nyang ka neubi neutitipkan lé Allah Subhanahu wa Taala. Peujeuet beumeunan Teungku, karena nyang neupeurunoe nyoe adalah aneuëk-aneuëk geutanyoe, generasi-generasi geutanyoe. Rayeuk that harapan geutanyoe keupada aneuëk geutanyoe. Aneuëk geutanyoe beumalem, ék mungken malem mak, malem keudroe. Tanyoe hana meutabantu meungon doa pih. Ha? Ijih tayue jak beuet. Di geutanyoe tapeugét piasan lam gampông, ék malem aneuëk teuh meunan. Hai. Geutanyoe aneuëk tajak jok bak teungku. Geutanyoe di rumoh gadôh taupat teungku, ék malem aneuëk teuh. Neusayang ureuëng malem. Karena pakon? Nyan ureuëng neusayang lé Allah. Neucinta keu ureuëng malem mak. Neugaséh keu ureuëng malem mak. Meunyoe nyan neupeubuet lé droeneuh, insya Allah han malem aneuëk droeneuh, cucoe droeneuh malem. Han malem aneuëk droeneuh, cucoe droeneuh malem. Nyoe neupeugah lé gurée-gurée geutanyoe. Bantu. Karena mereka adalah pewaris daripada Rasulullah. Ureuëng nyang neucok warisan daripada Rasulullah, nyoe brat that tantangan, brat that dan cobaan. Nyang keujeuet watée takalon umah mangat that jeuet keu teungku. Galak teuh jeuet keu peurumoh teungku. Nyak nyoe lagée nyan kan? Na galak neujeuet keu peurumoh teungku. Han geuteumeung bak droeneuh keudè neutem. Nyang ka lheueh tameujanji ngon umi nyoe, "Umi, peugah lé umi nyoe, abi, enteuk, tajak u keudè," lagoe nyan. Oh, jeuet. Kaya pakat Samadiyah lé gob kah na jadi. Ya kan? Alèh nyan singoh meunan cit nyoe tajak keudeh bak khanuri nyoe jih, kana ureuëng meuninggai gampông. Hana jadi cit. That jai watée nyang teukurang. Hana meuteumeung peureumeun that. Lôn teuingat. Karena teuingat meunoe. Keu Ayah Sup tu. Ayah Sup, Allahumma ghfir lahu, karena na sering beureukan na pengajian ngon ayah setiap buleuen, dinoe kamoe panitia kebetulan. Watée lôn bayang kepada beliau, Allahumma ghfir lahu. Ya Allah, pajan neuistirahat ayah nyoe? Sabe lam moto, dan pernah watée neujak dakwah, neujak peugah pengajian, lam moto mantong diimpuih, watée geutreun barô disuet impuih. Bak neupike keu umat, nyoe ban peujuangan. Jadi watée ngon keuluwarga nyoe brat that hana. Geujeuet le that pengorbanan daripada umi-umi. Ha, meunan cit aneuëk-aneuëk teungku. Ya kan? Ha, geujeuet hana mangat-mangat mantong. Ha, maka jih lé geutanyoe tabantu gurée geutanyoe. Peue mantong nyang neubutuhkan lé gurée geutanyoe, kita siap selalu menjadi penolong gurée geutanyoe. Keupeue? Untuk neubantu agama Allah. Baiklah jamaah yang dirahmati Allah, nyoe jinoe geutanyoe baru tatamong dalam kelebihan geutanyoe memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah di dalam saboh ayat. Peue neupeugah? "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhsyauna kasadaha wa masakinu tardaunaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulih wa jihadin fi sabilih fatarabbasu hatta ya'tiyallahu yaumal qiyamah." Neupeugah lé Allah, apabila lé gata leubeh tacinta keupada ureuëng syik gata, leubeh tacinta keupada aneuëk-aneuëk gata, leubeh tacinta keupada saudara-saudara gata, abang adakala adék gata, leubeh tacinta keupada peurumoh-peurumoh gata adakala lakoe-lakoe gata, leubeh tacinta lé gata daripada Allah dan Rasul-Nya, daripada keuluwarga gata, leubeh tacinta daripada harta gata, leubeh tacinta daripada peurniagaan gata nyang takot gata rugoe deungannya, leubeh tacinta lé gata teumpat tinggai gata nyang enak dan nyaman, ketimbang keucinta Allah kepada Allah dan kepada Rasul, dan ketimbang daripada cinta berjihad di jalan Allah, fatarabbasu, neupeugah lé Allah. Maka tunggulah apa nyang geutanyoe tunggu, neupeugah lé Allah, hatta ya'tiyallah. Ya, sehingga neupeudatang lé Allah bi amrih, dengan urusannya Allah. Nyoe akan neubi bala kepada geutanyoe. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Dan Allah sekali-kali han neubi peutunyok kepada ureuëng nyang fasik. Nyoe ancaman jih, Teungku. Keupeue tajak peugét acara nyang lagée nyoe rupa, Teungku, sehingga berjuta-juta habéh anggaran? Padub uroe ka u likot geutanyoe ka takorbankan teunaga. Tajak peugah undangan meusaboh nyan meusaboh jéh. Keupeue lagée nyan? Ini menandakan cinta kita kepada Allah dan Rasul-Nya. Dan ini adalah salah satu jihad di jalan Allah karena mensyiarkan agama Allah. Tetapi meunyoe lé geutanyoe hana leubeh tacinta Allah dan Rasul, maka ancaman Allah kita termasuk orang yang fasik. Orang yang fasik tidak akan mendapatkan hidayah daripada Allah. Nyoe nyang keujeuet peurintah Allah, wajéb lé geutanyoe beuleubeh tacinta kepada Allah dan Rasul-Nya ketimbang keluarga kita. Dan meunan cit lam hadis Nabi, nyan Nabi cit neupeugah laju langsung. Peue neupeugah? "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Hana meuiman laju peugah. Hana meuiman salah sidroe gata, meunyoe lôn nyoe hana leubeh tacinta, neupeugah lé Rasul. Leubeh tacinta daripada ayah dan aneuk teuh dan sekalian manusia-manusia yang lain, lôn hana leubeh tacinta, nyoe gata hana tergolong dalam ureuëng nyang meuiman, neupeugah. Nyan ban ancaman. Man meunyoe lé geutanyoe leubeh tacinta keu Allah dan Rasul, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Singoh ureuëng nyan beuseurta lôn di dalam syeuruga. Mak meutuwah. Balasan keu geutanyoe ureuëng nyang meuiman seubeuna di syeuruga. Dan syeuruga adalah tempat yang paling mulia. Walaupun di dalam syeuruga nyan meutingkat-tingkat keudeh. Tetapi nyoe geutanyoe mandum neuciptakan lé Allah seubeuna jih untuk ahli syeuruga, kon untuk ahli nuraka. Han ék tatheun meunyoe nuraka nyan. Han ék tatheun, mak meutuwah. Maka lé geutanyoe mari tacinta geutanyoe kepada Allah dan Rasul. Kiban tacinta keu Rasulullah, mak? Ayah, kiban tacinta? Beunalah cinta lé geutanyoe lagée cinta sahabat Nabi. Soe? Saidina Abu Bakar. Na pernah tadeungoe tanyoe seujarah, kan, ya? Watée Rasulullah neujak hijrah, watée neutamong dalam Guha Sur, nyang mana lé Saidina Abu Bakar ka abéh neucok ija mandum neutôb lubang-lubang. Keupeue neutôb lubang? Bék sampai dina binatang bisa enteuk nyang mengancam Rasulullah, nyang terancam Rasulullah. Keubeutulan hana lé ija, ka abéh mandum. Na lubang saboh teuk rupari geutôb ngon gaki. Ya, ngon gaki geutôb. Nabi neuéh di ateueh farasul. Keubeutulan pih lam ruhueng nyang geutôb ngon gaki Saidina Abu Bakar, bit na uleue na. Meudikab lé. Dikab gaki Saidina Abu Bakar. Karena neupeutheun keupeue supaya Nabi mangat bék jaga. Neupeutheun ikab lé, bisa ka abéh ék aju-aju. Sehingga ék geupeutheun lé, tép rhot ie mata Saidina Abu Bakar. Keunong lah mieng Nabi, teukeujot Nabi. Tanyong, "Pakon ya Saidina Abu Bakar? Ya, pakon ya Abu Bakar?" Peugah teuk, "Gaki lôn ka dikab lé uleue." Ya, beudôh teuk. Ya. Geucok ie babah Nabi neuboh bak gaki Saidina Abu Bakar. Watée neuboh, insya Allah langsong puléh. Neutanyong lé Nabi bak uleue, "Hai uleue, keupeue takab Saidina Abu Bakar? Keupeue takab Abu Bakar?" Peugah teuk, "Kiban pakri han lôn kab, ya Rasul? Lôn that treb ka lôn preh droeneuh disinoe untuk lôn kalon wajah mulia droeneuh. Tetapi Saidina Abu Bakar geujak tôb pandangan lôn, geujak halang pandangan lôn untuk lôn kalon droe. Peue han lôn kab?" Nyan disebut lé uleue. Ha? Saidina Abu Bakar geutôb nyan keupeue? Bék Nabi terancam. Asai nyang peunteng Nabi seulamat. Droe adak hana seulamat, hana masalah. Nyan ban cinta sahabat kepada Rasul. Lheueh nyan na cit sahabat nyang laén, Talhah bin Ubaidillah neupeugah. Kiban cinta kepada Rasulullah, watée teujadi peperangan Uhud neupeugah. Nyang mana bak peperangan Uhud ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, "Hai pasukan pemanah, apapun yang terjadi, kalah dan menang, kalian jangan pindah tempat dari Bukit Uhud." Peperangan pertama meunanglah kaum muslimin. Ha, meunang. Watée meunang kaum muslimin, ka kheueh pasukan nyang dimiyueb ka meucok-cok harta peperangan. Sahabat peumanah geutanyoe peutadong lom di ateueh. Gob ka abéh meureupah-reupah, mak bék tinggai sapeue. Ka kheueh treun. Watée treun nyan kheueh geubalek Khalid bin Walid rot likot, geuseurang Rasulullah. Ya, watée seurang Rasulullah sehingga peue dikhabarkan Rasulullah hana lé ka wafeuet. Hai awak kaum muslimin, dipeugah lé kaum musyrik, bék kamoe prang lé saré. Muhammad hana lé ka maté, peugah. Leumohlah seumangat. Seumangat para sahabat. Ya, sehingga hana nyang balek peue dan prang lom, Nabi Muhammad hana lé ka meuninggai. Ya, sehingga geujak Saidina Abu Bakar peugah, "Hai, peue muprang karena Muhammad? Hah? Peue muprang karena Allah? Allah hana maté-maté," peugah. Maka diék lom seumangat kaum muslimin. Nyang peureulée neupeugah inan peue? Kaum musyrikin mengarahkan panah kepada Rasulullah. Watée neukalon lé Talhah bin Ubaidillah, aneuk panah mandum aneuk panah kaum musyrikin ka abéh tertuju kepada Rasul, maka geupageue ngon tuboh gobnyan. Geutheun rueng gobnyan, walaupun na peurisai, na peulindong, tapi tumboh, sehingga 70 aneuk panah meunancap di punggungnya Talhah bin Ubaidillah. Peue nyang na lam até Talhah bin Ubaidillah? Nyang penting Rasul beuseulamat, lôn syahid hana masalah, karena cinta mereka terhadap Rasul. Dan diserang dengan peudeueng, sehingga 79 pat Talhah bin Ubaidillah beukah rueng. Nyan ban cinta Talhah bin Ubaidillah kepada Rasulullah, sehingga neugelar lé Rasulullah kepada beliau peue, "Kalau kalian ingin melihat orang syahid yang masih berjalan di atas bumi ini, maka lihatlah kepada Talhah." Nyan cinta sahabat lagée nyan. Leubeh neucinta daripada nyawöng droeneuh ketimbang Rasul. Hana laén, nyang penting Rasul neucinta. Alian sidroe ureuëng inong bak peperangan Uhud cit. Watée neudeungoe lé ureuëng inong nyan Rasulullah ipeugah ka wafeuet, susah geuh, meupikiran geuh, hana teunang geuh. Sehingga watée geuwoe kaum muslimin keunoe u Madinah, ureuëng nyan geutanyong, "Kiban hai Rasulullah, kiban hai Rasulullah?" Peugah lé sahabat-sahabat nyang laén, "Rasulullah, alhamdulillah, seulamat hana peue-peue, walaupun cedera Rasulullah, nyoe peureumpien bukah, rhot lamon Uhud," peugah. Nyang geukab lé sahabat nyan keupiah buthoe nyan teulheueh igoe dua aneuk. Nyan ban luka Rasul. Jadi peugah Rasulullah hana peue, hana mungken hana peue-peue. Ci lôn meunyoe hana lôn kalon lam wajah Rasul hana mangat geuh. Geupeugah teuk lé ureuëng sahabat, "Hai cupo meutuwah, idroeneuh ayah hana lé ka syahid. Alian lakoe droeneuh ka syahid, abang droeneuh ka syahid, lhée droe ureuëng agam, peulindong ureuëng inong saat nyoe, syahid man lhée geuh lam prang Uhud." Ya. Peue neupeugah? "Lôn hana masalah. Nyang penting Rasul beuseulamat. Masalah ayah lôn syahid, lakoe lôn syahid, abang lôn syahid, hana peue-peue. Nyang penting Rasulullah pakriban." Sehingga geukalon wajah Rasulullah seulamat, nyan baru teunang. Hana nyang rayeuk musibah bagi lôn, ya, melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyan ban cinta ureuëng awai terhadap Rasul. Tanyoe na cinta lagée nyan mak keu Rasul? Hai. Nah. Na cinta lagée cinta awak sahabat tanyoe keu Rasul? Tanyoe. Peue? Ngon nyawöng droe geuh leubeh neucinta keupada Rasulullah. Dan lagée nyan memang nyan baru sempurna iman geutanyoe. Jeuet ladôm-ladôm geutanyoe memang meuiték saboh pih kaweuh tu, wak si iték roh kuh mulut. Aneuk ku dusa meukawen. Ha, nyan leubeh tacinta keu aneuk daripada keu Rasul. Hai mak meutuwah. Lam saboh riwayat neupeugah lé Allah Taala, meunyoe kon kareuna Nabi, geutanyoe hana. Ya kan? Hai meunyoe hana Rasul geupeugah geutanyoe, ha? Man meunyoe iték na. Hai tanyoe ureuëng beulara iték tan. Na iték. Leubeh lom tan. Ya kan? Nyang keujeuet nyoe keuh jamaah yang dirahmati Allah. Dalam arti kata peue? Beuleubeh tacinta lé geutanyoe kepada Allah dan Rasulullah. Meunyoe geutanyoe ka tacinta keu Rasul, lagée sahabat cinta saat nyoe, nyoe insya Allah. Peue? "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, maka ureuëng nyan beserta lôn di dalam syurga. Buka. Untuk mewujudkan cinta geutanyoe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Untuk membuktikan cinta geutanyoe, kiban neupeugah lé gurée geutanyoe, ha? Antara laén lé geutanyoe taagungkan uroe lahé Nabi. Ya, lagée nyoe nyang tapeugét nyoe. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Ya, nyoe keupeue tapeugét lagée nyoe? Tanda cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Teuma peue hikmah jih, Teungku? Rayeuk that hikmah. Hikmah peurayeuk uroe lahé Nabi rayeuk that-that. Ya, pertama neupeugah lé Saidina Abu Bakar, ya, "Man anfaqa dirhaman ala maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyoe kana rafiqi fil jannah." Lôn singoh beserta ureuëng nyan dalam syurga, jeuet keu ngon lôn neupeugah. Neupeugah lé Saidina Umar, ya, soe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, faqad ahyal Islam. Maka ureuëng nyan seolah-olah Islam ka maté, geuberjuang lé gobnyan ngon geukhanuri mulod, yaitu geupeudeb Islam kembali. Peue jeuet meunan, Teungku? Hai lagée nyoe meuseue nyoe geupeugét. Nyoe ngon beureukat Maulid Nabi. Ka syiar Islam. Nyoe menceritakan sejarah Rasulullah adalah syiar Islam. Nyoe aneuëk-aneuëk geutanyoe geutampilkan meunoe. Nyoe aneuëk miet lagée nyoe kheueh nyang harapan bangsa. Aneuëk miet lagée nyoe kheueh generasi penerus. Mereka itu sangat mahal, sangat berharga. Nyoe kheueh mereka itu mutiara. Meunyoe na aneuëk miet, aneuëk muda, hana iéleumé, na yum. Lagée geupeugah meunoe, peue harga diri seorang manusia bak iéleumé dan takwa. Ha, geujeuet keunan bunoe na tasantun aneuëk yatim lé geutanyoe, ya. Na tasantun aneuëk ya, yatim. Neupeugah lam saboh syair. Ya, kiban peugah, "Laisal yatimul ladzi qad mata waliduhu. Innal yatimal yatim, yatimul ilmi wal adabi." Hana geukira aneuëk yatim, mana jih peue hana sabe-sabe yatim. Ya, mereka yang meninggal ayah dan ibu, hana sabe. Mana jih peue aneuëk yatim nyoe yatim sampai umur 15 thon. Óh lheueh nyan, hana lé. Na lom keu beurojéh yatim. Ka tuha geuh inoe, meutai kheun yatim, hana lé kan? Yatim ubé 15 thon. Tapi neupeugah, "Innal yatimal yatim, yatimul ilmi wal adabi." Nyang geukheun beutôi-beutôi yatim, yatim donya dan akhirat adalah ureuëng nyang yatim iéleumé dan nyang adab. Nyoe keuh nyang cukup seudeh. Yatim inoe donya, yatim akhirat. Mana jih peue yatim iéleumé? Meunyoe aneuëk geutanyoe hana iéleumé mak, nyoe tanda-tanda aneuëk geutanyoe calon asoe nuraka. Peue jeuet hana laén memang untuk peuseulamat geutanyoe meunyoe kon ngon iéleumé. Karena dengan ilmu kita bisa membedakan mana yang benar dan yang salah. Dengan ilmu, hidup kita akan terarah. Dengan ilmu, hidup kita mulia dan bahagia. Maka jeuet takalon meunoe leupie até teuh. Sehingga neupeugah singoh saboh watée uroe kiamat neupeugah, hana dosa nyang paleng rayeuk watée neukalon lé Allah. Hana si desya musyrik, mana jih teuh? Desya zina rayeuk. Desya tinggai seumayang rayeuk. Tapi na desya nyang leubeh lom rayeuk peue? Yaitu lé geutanyoe hana tabi iéleumé dan adab kepada aneuëk. Nyan keuh desya nyang paleng rayeuk meuah. Ha? Ma nahila walidun waladan afdala min adabin hasan. Hana saboh-saboh peunulang nyang leubeh gét, nyang leubeh beurharga keupada salah sidroe aneuëk, melainkan adab nyang baik. Nyoe nyang paleng rayeuk teungku pemberian. Nyoe nyang paleng meuhai pemberian peue? Adab nyang baik. Nyang keujeuet singoh watée neukalon lé Allah bak geutanyoe dosa nyang paleng rayeuk peue? Membiarkan keluarga geutanyoe, aneuëk-aneuëk geutanyoe dalam keadaan bodoh. Nyoe nyang paleng bahaya jamaah nyang dirahmati Allah. Takeumbali lam bak bunoe nyang sot. Jadi, salah saboh bukti cinta geutanyoe keupada Rasulullah adalah deungon tapeurayeuk uroe lahé Nabi deungon tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa. Teuma peue hikmah jih tapeugét acara lagée nyoe, Teungku? Nyoe rayeuk that hikmah. Nyang peurtama na teujadi silaturahmi. Bagaimana neupeugah? Hana jak melainkan siribée, oh, sidroe-droe jamé melainkan jak beuseurtanya siribée rahmat dan siribée beureukat. Nyoe watée tapeugah takhanduri maulud bunoe lé geutanyoe, trok jamé hana tatuné-tuné. Sambong silaturahmi, mereka berjumpa karena Allah dan berpisah karena Allah. Singoh pun uroe kiamat meurumpok naungan watée di blang padang mahsyar. Pakon? Jak dan berpisah karena Allah. Terjadi silaturahmi lagée tapeugah tanyoe, hana jak beuseurta jamé, melainkan siribée rahmat dan siribée beureukat. Trok keunoe bak teumpat ho nyang geujak. Bak teumpat nyoe, insya Allah, siribée rahmat dan siribée beureukat sidroe-droe jamé. Man meunyoe na trok jamé meunoe meusiribée? Kan ka sijuta rahmat dan siribée. Oh, nyan beureukat, nyan trok Teungku. Ha, keujeuet peunteng that-that. Óh lheueh nyan peue lom? Memberi makan. Tameukhanduri, nyoe adalah pahala nyang cukup that rayeuk. Pahala haji mabrur dan umrah nyang mabrur neubri bagi geutanyoe nyang memberikan makan kepada peumulia jamé geutanyoe, pada jamé-jamé. Nyoe rayeuk that fadilah jih, mak. Ha, geujeuet beuna tapeugah sabe tiep thon ata nyoe lé geutanyoe. Keupeue? Mengundang rahmat Allah dan berkat Allah bagi geutanyoe bersama. Ya, na geujeuet lé geutanyoe, harus lé geutanyoe tapeugah nyoe. Óh lheueh nyan peue lom? Ya, meunyoe tapeugah acara lagée nyoe, na geutanyoe taberzikir, tameuseulaweuet kepada Rasulullah. Nyoe le that fadilah-fadilah jih. Óh lheueh nyan na neuceritakan kisah-kisah Rasulullah. Hana mungken tanyoe cinta keu Rasul meunyoe hana tatuoh riwayat udeb Rasulullah. Riwayat udeb Rasulullah. Nyang keujeuet jamaah, beuseuring lagée nyoe. Peue? Taadakan khanduri maulud. Makna jih peue? Nyoe di dayah na takhanduri maulud. Pasti lé nyoe di gampông pun na takhanduri, sabe-sabe jih takhanduri maulud. Nyang keujeuet ada malam nyoe nyang seubeuna jih ka malam akhé geupeugah, ka ya? Malam akhé, hai makna jih malam nyoe ka itamong malam Rajab. Ya kan? Ya, ujong malian thon pih ka thon nyoe siateuh inoe ka itamong 2025, kan? Ya. Tapi peue lam buleuen Rajab jeuet takhanduri maulud? Jeuet. Karena meunyoe bak geutanyoe di Aceh, nyoe geupeugah 100 uroe. Ya kan? Ya, neupeuwajéb lé Raja Aceh jameun Sultan Iskandar Muda, ureuëng geutanyoe Aceh maulud, geupeuwajéb maulud. Antara laén khanduri maulud, khanduri laôt, dan khanduri blang. Lhée boh khanduri nyan geupeu wujud syukur geutanyoe kepada Allah. Dan neupeupanyang watée. Kiban neupeupanyang watée 100 uroe. Nyata nyoe cit 110 uroe ju tapeugah takhanduri maulud. Ya, nyan soe nyoe keubijakan Raja Aceh. Keupeue meunan geupeugét? Geupeuluwah watée, bék bak 12 mantong. Meunyoe bak 12 Rabiul Awal tok, nyoe bék lé tajak pajoh khanduri gob, khanduri droe teuh hana teuho ba. Hai mandum-mandum khanduri. Ya kan? Soe keuneuk pajoh? Iték habéh pajoh. Ha, keujeuet geucok keubijakan lé Raja Aceh, peue khanduri 100 uroe. Tu khanduri maulud. Keupeue? Mangat jeuet taundang syara teuh, tabibu fakir miskin, tabibu yatim, tamudike meusaboh nyan. Rayeuk that fadilah mudike. Rayeuk that fadilah khanduri maulud. Na riwayat jameun. Nyoe sering neupeugah lé gurée-gurée geutanyoe. Sidroe ureuëng ka gasien geuh. Masa Sultan Salahuddin Al-Ayyubi lé. Jadi, ureuëng kaya awai geuh nyan, dudoe gasien geuh. Watée lam kaya geuh nyan tiep thon laju. Tiep thon jak beulanja keu droe geuh, geukhanduri ubé raya. Ubé na ureuëng geuhôi. Geuyue meuseulaweuet di rumoh geuh nyan. Geuyue baca kisah Barzanzi. Nyang kisah riwayat Rasulullah tiep thon lagée nyan. Pakon? Karena cinta kepada Rasul. Sehingga meunyoe masalah laén bak pembantu geuyue jak beulanja. Tapi meunyoe maulid Nabi, keudroe langsung beulanja. Jadi paih jatuh miskin geuh, bangkrut, geuuji lé Allah Taala. Dipaih tamong keuneuk tamong maulud, meuseudeh itu geuklik, geuklik. Lé peurumoh, karena peurumoh pun salehah. Jadi teukalon lé geuh nyan pakon neuklik. Watée weueh. Ya, peue jeuet weueh, hana ngon geukhanduri maulud. Karena peurumoh ureuëng taat, meunyoe meunan bah lôn jak keureuja bak gob jeuet, keu pembantu rumoh gob. Alakée péng untuk takhanduri maulud. Peue soe lé lakoe bék, meunyoe gata bék. Man meunyoe aneuk tanyoe item keureuja bak gob jeuet. Ya, maka karena aneuk pun na ideungoe pembicaraan mak ngon yah, Ipeugah lé aneuk, "Jeuet meunan, Ayah. Bah lôn jak keureuja bak ureuëng kaya nyang na di gampông tanyoe. Talakée péng beuawai, péng awai nyan tacok takhanduri mulod," peugah. Ka keujeuet. Kontrak keureuja lah aneuk muda nyan sithon bak rumoh gob. Sehingga cok méuh lah 10 dinar upah jih, upah keureuja. Nyang geucok péng 10 dinar nyan, geujak beulanja lagée biasa beureukat. Geukhanduri mulod. Khanduri mulod nyang geuundang jamé mandum. Lagée beureukat geuundang jamé. Rupari ka gasien. Hai jak lé. Geujeuet ladôm ureuëng jak bak mulod até taundang nyoe gara-gara tanyoe kaya. Ya kan? Bak ureuëng gasien trok. Ha, nyan bék meunan. Meunyoe undangan Maulid Nabi, wajéb jak. Wajéb. Nyan khanduri Rasulullah. Hana khanduri nyang leubeh rayeuk melainkan khanduri Rasulullah. Hana nyang laén nyang leubeh rayeuk melainkan khanduri nyan peugah. Nah, kah? Jadi, barô jeuet hana tajak na halangan nyang beutôi-beutôi halangan keudeh. Nyan barô jeuet hana tajak. Geukhanduri lah. Rupari hana soe jak. Oh, watée hana soe jak kaweue geuh. Alasan ureuëng macam-macam, ka meunoe ka meudeh, padahai kon ka jak gasien geuh. Jadi, oh, watée lagée nyan gak seutôt tu ureuëng. Ubé na bak jalan gak seutôt. Paih geumeurumpok ngon saboh rombongan. Ureuëng meusuruban. Ha. Suruban mandum, bajée panyang-panyang. Suruban dong lagée suruban lôn. Oh. Suruban lagée. Ya kan? Ha, suruban putéh. Lam kawan nyan na sidroe suruban ijo. Undang lah. Hai Teungku, mandum neumeulangkah bak rumoh lôn. Jak pajoh khanduri mulod. Jeuet. Sambilan geujak nyan, sambilan geuseulaweuet keu Rasulullah. Sambilan geubaca seulaweuet nyang kisah-kisah Rasulullah. Trok u rumoh keunan geumeuseulaweuet mantong-mantong geumeunike. Ya, lagée meunike geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe keunan. Ya, membaca riwayat Nabi rayeuk that pahala. Neupeugah sibarang gasoe nyang meuseudeukah ateueh ureuëng nyang baca ateueh bacaan Maulid Nabi, nyan peue? Seolah-olah, ya, lé ureuëng nyan, peue? Lagée dimeuseudeukah gunong méuh, nyan saboh dirham mantong. Ya, tameunafakah bak bacaan Maulid Nabi, rayeuk that pahala. Jadi, oh, watée nyan ka keuh geupajoh khanduri. Rupari watée hana geupajoh, watée geupajoh khanduri hana geupajoh lom. Ureuëng-ureuëng nyang ka trok rumoh pih hana geupajoh, meuweueh geuteuk lom. Hana geupajoh khanduri, geulakée di laju nyoe kamoe meujawoe ka lheueh meuseulaweuet bak droeneuh geupeugah, ka keuh jawoe. Tinggai mantong sidroe teuk inan. Ya, ka weueh geuh lom hana geupajoh khanduri. Geupeugah teuk. Ya, lé ureuëng nyang tinggai sidroe teuk nyoe meulakée meuáh Teungku. Nyoe kamoe seubeuna jih hanjeuet meupajoh makanan, pakon? Kareuna kamoe malaikat geukheun. Nyan geupeugah, malaikat rupari golongan malaikat hana pajoh makanan. Nyang geupeugah teuk lam kawan kamoe bunoe nyang suruban ijo nyan adalah Rasulullah, geupeugah. Rasulullah rupari neuhadir bak rumoh ureuëng kaya nyan. Pakon? Kareuna ureuëng kaya nyan beutôi memang ikhlas, tiep thon memang geukhanduri Maulid Nabi. Nya, berarti meunyoe meunan lôn pun meulakée idin Teungku. Lheueh geupeugah lakée idin, ka gadôh gaji nyan. Ya. Ka keuh watée nyan neubukalah tutup hidangan mandum, watée geubuka, sehingga ubena makanan bunoe mandum ka kreueh ka jeuet keu méuh. Nyan kisah nyata nyang neupeugah di dalam kitab I'anatut Talibin. Ya, nyang keujeuet jamaah nyang dirahmati Allah, bék weueh-weueh neukhanduri Maulid Nabi. Nyan i donya lagée nyan neubalah, tapi meunyoe neubalah di akhirat cukup raya that lom. Sebagaimana hadis nyang neubaca lé gurée geutanyoe, "Man anfaqa dirhaman ala maulidi, faka'annama anfaqa jabalan minaz zahabi fi sabilillah." Lagée seolah-olah ureuëng nyang meuseudeukah péng 50 ribée untuk khanduri Maulid, jeuet geubloe bu, jeuet geubloe peue laén mantong untuk keubutuhan Maulid. Lagée nyoe jeuet geubloe hadiah aneuk miet bak geuperingatan uroe Maulid. Beurangkapeue jeuet geubloe 50 ribée, tapeugah ju ukuran saboh dirham leubeh kureueng. Nyan saban geupeugah lagée seolah-olah tameuseudeukah gunong méuh. Kalian bak prang fi sabilillah. Ata seudeukah meunoe jih makna balasan maséng-maséng. Seudeukah neupeugah lam kitab Durratun Nasihin neubagi peuet. Nyang peurtama saboh tabagi 10 meunalah. Nyang keudua saboh tabagi 70 meunalah. Nyang keulhée saboh tabagi 700 meunalah. Dan nyang keupeuet saboh tameuseudeukah Siribèe meuna. Teuma keusoe tabi saboh tabi 10 meunalah Teungku. Nyang keu ureueng fakir biasa. Cara teuh kon, sapeue kon, gob. Tajok 1000 péng, seolah-olah tanyoe tameuseudeukah 10.000. Meunyoe tameuseudeukah keu syara teuh, gasien syara teuh, nyan geubalah 70. Lheueh nyan tameuseudeukah lé geutanyoe, fi sabilillah, adakala keu ureueng nyang bantu geutanyoe, tukang bela geutanyoe, nyan saboh tabi 700 meunalah. Saboh tabi 1000 meunalah keusoe. Keu ureueng jak tuntut ileumèe agama, ka aneuk miet beuet neubi mak. Apalagi meunyoe aneuk miet beuet nyan cit aneuk droe teuh. Apalagi tabi lom keu ureueng seumeubeuet mak meutuwah. Maka jeuet bèk weueh-weueh neumeuseudeukah keu ureueng seumeubeuet, ureueng peutheun agama Allah, ureueng bi taufik, ureueng bi peutunyok keu geutanyoe, makna jih peue, ureueng peuleumah jalan keu geutanyoe. Rayeuk that jasa gurèe geutanyoe nyan. Tabantu lé geutanyoe. Bèk sampoe gurèe geutanyoe lheueh geupeubeuet aneuk geutanyoe, payah geujak u blang lom. Pajan an geupeubeuet aneuk geutanyoe meunyo gadoh geujak u blang. Jadi, nyoe hadir gurèe geutanyoe, nyoe adalah rahmat daripada Allah kepada geutanyoe. Nyan lampu bagi geutanyoe. Neujaga beugöt-göt. Karunia Allah nyang paleng rayeuk. Ureueng bi peuingat keu geutanyoe, ureueng peuturi Allah, ureueng peuturi Rasul, ureueng peujuang bak agama Allah. Beujeuet droeneuh tukang bantu ureueng nyan. Peue nyang geupeureulèe lé gurèe geutanyoe, bèk sampoe payah geupeugah bak geutanyoe. Peue cit beumuphom geutanyoe, nyoe peue gurèe geutanyoe teungoh geupeureulèe. Dum keu aneuk miet beuet saboh tabi 1000 meunalah. Apalagi keu ureueng seumeubeuet. Angkeu jeuet meunyoe na trok gurèe-gurèe geujak bak geutanyoe, taundang gurèe-gurèe geutanyoe, nyoe bèk weueh-weueh neujok peue nyang na mudah keubeureukatan bagi gurèe geutanyoe. Nyoe sama-sama tajaga lé geutanyoe. Ya. Lheueh nyan na saboh teuk riwayat lom, aneuk muda keunan nyang ipuplueng kuda. Na deungoe ceurita nyan kan? Watèe ipuplueng kuda, paih ipugrob, cit paih ateueh aneuk raja, maté aneuk raja. Man aneuk raja ka maté pakri? Hah? Nyawöng bayeue deungon nyawöng. Sidanglah aneuk muda nyan. Nyan. Idin lôn siat. Lôn awai lôn peugah bak mak memang. Memang lôn ka jatah. Maté ka keu maté, tapi lôn idin siat. Lôn keuneuk jak peugah bak mak nyang bahwa lôn keuneuk dihuköm. Han geubi. Pakeupeue taneuk jak, nyan teuk ho, taplueng soe nyang jamin. Karena lam kawan nyan na sidroe ureueng saleh, watèe geukalon keupada aneuk miet nyan pisang nyoe jujur aneuk miet nyan. Hana sulet. Nyan tapeugah bak geutanyoe walaupun grong-grong dah, na ijak beuet. Meunan na hi teungku sangén. Ya kan? Hana hi ureueng poh teungku. Ha? Jadi, ya raja bah lôn tukang jamin nyang geukheun lé teungku nyan. Meunyoe aneuk muda nyan hana ibalek, lôn neukoh takue raja. Nyan dah geukheun lé teungku nyan. Ka keuh balek iwoe lah bak mak keudéh. Bah mak, lôn ka meusibah peue? Bak lôn peuplueng honda ka meuninggai aneuk raja. Nyoe lôn geuhuköm maté, cuma lôn lakèe idin siat. Nyang peue untuk lôn jak peugah bak droeneuh bahwa nyoe bèk susah droeneuh deungoe. Ya, man pakri bi, hai na ureueng jamin, na sidroe ulama, wah na gurèe sidroe. Geujamin meunyoe teukeudi lôn hana lôn balek ka keuh teungku nyan ikoh takue aju. Peue geuseuôt lé mak aneuk muda, "Eh, hai aneuk meutuwah, tabalek aju keudéh bèk ikoh takue teungku nyan gara-gara geutanyoe." Ya, meunyoe geutanyoe ék meunan. Hai. Seuna geutanyoe keujadian jih lagèe nyan, kiban takheun lé geutanyoe bak aneuk. Nyak, nyoe pat péng peugöt paspor beurangkat Malaya. Nyoe meunan. Teungku nyan hana peue neuk, meurumpok pahala syahid neuk bak geubela gata. Hana meunan mak aneuk muda nyan. Ya, peue cit? Ya, tabalek laju neuk. Nyan nyawöng teungku bèk sampoe gara-gara meuninggai gob lom. Ya, aneuk muda nyan ka keuh balek laju. Lam dibalek nyan teuseureh baru lam até. Peue teuseureh? Ya Allah, nyoe meunyoe glah lôn dari bahaya nyoe, lôn peurayeuk uroe lahé Nabi. Teuseureh, gohlom ikheun. Baru teuseureh lam até. Begitu trok keunan, ikheun Raja Malik bin Marwan, ban tan neukalon. Ka sayang geuh keu aneuk muda nyan, ka galak geuh. Kiban sayang geuh, lagèe sayang keu aneuk droe geuh. Sehingga tahu geuh kiban cara nyoe lé jeuet keu sayang. Bunoe gata brat beungèh, adak jeuet geupoh udeb-udeb ju lantong inan. Tapi nyoe ka sayang geuh, geutanyong bak aneuk muda, "Hai aneuk muda, peue sihé kamoe runoe kah?" "Hana, Tuan Raja." "Han mungken. Bunoe lôn sép brat beungèh keu kah, tapi nyoe sayang keu kah lagèe sayang keu aneuk droe ku." Hana pih lôn. Peue cit buah? Nyang na, watée rab trok bak pintoe geureubang, teuseureh lé até lôn peue, meunyoe seulamat lôn dari bahaya nyoe, lôn peurayeuk uroe lahé Nabi. Oh, nyan bah. Meuangguk-angguk raja, sehingga dia geujok péng 10.000 dinar untuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Geujok lom keu aneuk muda nyan, meunyoe meunan hai aneuk muda, meunyoe untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi, nyoe pat cok péng lom saboh kôm tu. Ya, peurayeuk uroe lahé Nabi lé gata. Nyan ban baru teuseureh. Ha? Baru teuseureh lé até untuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Nyoe lôn peugah peungalaman beuh. Lôn meurasa alhamdulillah ka lheueh lôn khanduri maulud cit. Karena watée ka teulat, lam rapat dah lheueh dua goe minggu teuk baru maulud. Rapat, lheueh rapat dua goe minggu teuk keuneuk maulud. Peugah teuk nyoe tamaulud. Leumo tasie lôn peugah. Ha. Keu leumo tasie, tapi nyang yakin nyoe meunan aneuk kaméng sineuk ka jeuet alhamdulillah. Nyoe, nyoe kon mayang-mayang, nyoe karena Allah lôn peugah haba. Peugah haba Nabi, nyoe tamaulud, nyoe tiga, leumo tasie. Karena kamoe kuah wala buka hantom maulud meusti leumo lom keubiet lôn. Lôn ka 6 thon. 9 padub, 2009 lôn meukawen keunan uroe jih. Meunyoe 2000 padub ka. Hana tom pernah sie leumo maulud. Nyoe maulud tasie, oh, leumo tasie lôn peugah. Yakin kaméng memang saboh untuk nyan kan, alhamdulillah. Tapi karena memang beutôi geupeumudah lé Allah, sehingga ubé raya lôn sie leumo saboh. 30 juta leubeh habéh péng. Ya. Nyan, pakon meunyoe bak khanduri maulud lôn kalon memang meubri keumudahan dan beureukat. Nyan nyang peureulée neupeugah beureukat. Nyoe ci neutanyong bak gurée enteuk, peue na geubri keumudahan gurée? Insya Allah di mana-mana meunyoe taneuk khanduri maulud geubri keumudahan lé Allah. Pakon? Ini adalah salah satu perjuangan di jalan Allah. In tansurullah yansurkum. Beujeuet bék neuweuh meunyoe bak khanduri maulud. Bék sampai lé droeneuh gara-gara neuneuk peukawen aneuk 3 minggu teuk hana jadeh lé neukhanduri maulud. Nyoe bék. Nyoe rugoe nyang rayeuk. Pakon? Berarti aneuk droeneuh leubeh meuyum daripada Rasulullah. Ha, bék meunan. Peue cit, meunyoe untuk khanduri maulud neumabéh, abéh, ubé abéh jeuet, hana masalah. Ha, nyoe kheueh salah saboh bukti cinta geutanyoe keupada Allah dan Rasul-Nya, peue lé geutanyoe talaksanakan acara khanduri maulud. Maka peue tajak peurayeuk that lé Teungku? Peue jeuet meunan that lé Teungku? Nabi-nabi laén hana payah tapeurayeuk lagée nyoe. Peue jeuet? Karena Nabi geutanyoe adalah pang ulée. Pang ulée donya dan pang ulée singoh di akhirat. Soe peugah lagée nyan? Droe keuh Rasul, "Ana sayyidu waladi wala fakhran." Lôn nyoe peumimpin aneuk Adam. Hana leubeh-leubeh peugah. Kon sombong, kon teukabu. Nyan peugah. Di donya, Rasulullah adalah peumimpin. Alèh nyan uroe akhirat, cit lagée nyan cit. Singoh neupeugah watée uroe kiamat nyan neupeugah. Watée uroe neubangkét, watée di blang padang mahsyar, hana manusia laén, hana nabi-nabi laén nyang teujeuet bi syafaat, melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dikarenakan tanoh nyang geutanyoe bloh neupeugah dari timah dan meunan cit neupeugah mata uroe sijungkai ateueh ulée, dan geutanyoe neupeugah meunurot amalan geutanyoe maséng-maséng neupeugah. Ha? Watée uroe nyan geutanyoe han ék tatheun lé adeueb inan neupeugah. Sehingga peue? Tajak mita syafaat bak nabi-nabi. Keupeue syafaat nyan talakée tu? Beubagaih geuhisab. Asai bék lé di blang padang mahsyar nyan. Kareuna han ék theun nyan ban peudeh, nyan ban adeueb. Ya, sehingga meunyoe lam nuraka, lalan nuraka pisang jeuet cit. Nyan ban, kareuna teungoh that peudeh inan. Padahai lam nuraka leubeh parah lom. Sehingga jaklah seutôt. Jak seutôt pun nyoe bak Nabi Adam tajak. Dum na treb jak seutôt. 3000 thon. Baru meurumpok Nabi Adam. Trok bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah Adam, droeneuh ureuëng syiek kamoe nyoe jih. Ya, neubantu kamoe nyoe, syafaat keu kamoe bacut. Ya, neuyue pareksa laju langsung, neuyue hisab kamoe." Peue neupeugah lé Nabi Adam? "Hai aneuk meutuwah, nyoe uroe nyoe lôn hana lôn teujeuet bantu gata. Ha? Lôn uroe nyoe teumakot. Ya, pakon lôn na pernah lôn peubuet salah baroe jih." Ha, geujeuet neupeugah ubena nabi-nabi nyang laén, "Wa qulubuhum fil hanajir." Nyoe keunoe takue ék. Teumakot jantong até ureuëng nyan keunoe ék takue. Peue jeuet? Watée geudeungoe su nuraka ilakée asoe. Até geupeulewat nuraka ikeue ureuëng inan di blang padang mahsyar. Geuhila apui nuraka keudeh lam nuraka. Inan kheueh teumakot para rasul nyang laén peue untuk keunoe di ék takue. Nyan ban jamaah. Keujeuet, jangankan manusia biasa, rasul-rasul nyang laén han geuteujeuet bi syafaat. Ya. Han geuteujeuet bi syafaat. Geupeugah hai aneuk, bèk balong tajak, tajak bak Nabi Nuh keudeh. Jak bak Nabi Nuh lagèe nyan cit. Yue jak bak Nabi Ibrahim, tajak bak Ibrahim keudeh. Trok bak Nabi Ibrahim meunan cit. Yue jak bak Nabi Musa, trok bak Nabi Musa meunan cit. Yue jak bak Nabi Isa, trok bak Nabi Isa meunan cit. Hana soe teujeuet bi syafaat. Sehingga troklah bak Rasulullah. Watèe trok bak Rasulullah, "Ana laha, lôn memang untuk bi syafaat." Sehingga neujaklah Rasulullah nyang di meuyueb arah neujak sujud peue untuk neulakèe syafaat bagi geutanyoe. Angkeujeut jamaah yang dirahmati Allah. Tameudoa keu gurèe geutanyoe beuneubri keuseuhatan lé Allah. Nyoe adalah ureuëng nyang peuingat geutanyoe, ureuëng nyang peutunyok keu geutanyoe. Islam nungku. Uroe nyoe untuk peudong Islam hana payah mat peudeueng lé. Bahkan Islam ka teudong ngon peue cit, nyang kheueh ngon ileumèe. Untuk peuseulamat aneuk-aneuk geutanyoe nyoe. Nyoe meunyoe geutanyoe na tapeuseulamat awak nyoe, nyoe kheueh aset geutanyoe. Hana lé geutanyoe mak, aneuk meutuwah nyoe kheueh nyang bantu geutanyoe. Aneuk meutuwah nyoe kheueh nyang meudoa sabe keu geutanyoe. Aneuk meutuwah nyoe kheueh nyang peuudeb agama keu depan. Teutapi meunyoe apabila lé geutanyoe hana tabi adab ngon ileumèe mak, nyoe awak nyoe akan dicok lé gob mak, dicok lé agen sabu-sabu mak. Aneuk geutanyoe ka jeuet tukang buloe sabu. Icok lé agen sabu-sabu mak, aneuk geutanyoe ka jeuet tukang pajoh sabu-sabu. Icok lé awak laén mak, ka jeuet awak meu'en seudot, ka jeuet awak meu'en chip, sehingga aneuk geutanyoe pun menjadi ancaman bagi ureuëng-ureuëng nyang laén. Nyoe bahaya mak. Angkeujeut ho taba aneuk nyan mak keunoe. Ya, sama dengan lé geutanyoe ka tatitip aneuk teuh bak dayah. Ya, aneuk nyan lé geutanyoe sama-sama tajaga, tabantu nyang awak nyoe beumalem, tabantu dengan doa, tabantu dengan meulai, sama dengan tanyoe sama-sama ka tabantu bak jalan Allah, ka tapeudong agama Allah. Hana tabiarkan Islam nyoe maté keudroe mak. Nyoe kheueh melanjutkan perjuangan nyang neuperjuangkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Oleh nyan pula mak, bukti tanyoe cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mak, memperbanyak berselawat kepada Rasulullah. Siuroe padub goe na meuseulaweuet mak? Soe nyang meuseulaweuet neupeugah keu Rasulullah sigoe, nyoe Allah neumeuseulaweuet keu geutanyoe 10 goe. Tameuseulaweuet 10, Allah neumeuseulaweuet keu geutanyoe 100. Dalam arti kata peue? Soe nyang meuseulaweuet neupeugah sigoe meuseulaweuet mantong, nyoe neutuléh 10 boh keubaikan bagi geutanyoe. Neuhapus 10 boh keusalahan dan neupeuék 10 boh deurajat. Ha, geujeuet rayeuk that fadilah seulaweuet. Hana mayang-mayang. Sehingga neupeugah singoh uroe kiamat, apabila teukeudi na ureuëng berjalan dengan amalannya sepenuh langit dan bumi, tetapi hana geumeuseulaweuet kepada Nabi, nyoe hana geuteurimong amalan ureuëng nyan. Nyan ban neupeugah. Ya, "Man nasiya salatan alayya, nasiya tariqan ilal jannah." Soe nyang tuwoe meuseulaweuet keupada lôn, maka dia akan lupa jalan menuju syurga. Nyoe bahaya, jamaah. Geujeuet lé geutanyoe beuleu-leu tameuseulaweuet lam udeb. Ha? Deungon tameuseulaweuet geutanyoe ka taikuti peurintah Allah teuh, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Ka saboh. Oleh nyan deungon tameuseulaweuet lé geutanyoe, sama dengan geutanyoe sudah berbuat ibadah yang sangat besar. Menambah cinta Allah dan Rasul. Dan neupeugah lam saboh riwayat, sibarangkasoe nyang meuseulaweuet 10 goe siuroe. 10 goe neupeugah. Ya, neupeugah lé malaikat Jibril, "Ya Muhammad, soe mantong nyang meuseulaweuet keupada gata 10 goe lam siuroe, nyoe akan lôn mat bak jaroe ureuëng nyan, akan lôn papah bak siratal mustaqim." Nyan neupeugah lé malaikat Jibril. Neupeugah lé malaikat Mikail, "Ya Muhammad, bagi hamba gata, bagi umat gata nyang meuseulaweuet keu gata siuroe lam siuroe 10 goe, nyoe akan lôn bi keupada mereka ié kulam Haudhik." Ié kulam gata nyang sibeurang gasoe-soe meuteumeung jieb ié kulam nyan han grah seulama-lama. Nyan, siuroe 10 goe mantong, hana payah le. Óh lheueh nyan neupeugah lé malaikat Israfil, "Hai Muhammad, soe nyang tem meuseulaweuet keu gata lam siuroe 10 goe, lôn akan lôn sujud keupada Allah, han lôn geurak-geurak ulée lôn, ya Muhammad, sehingga beuneupeuamphon desya ureuëng nyan, baru lôn beuet ulée lôn." Óh lheueh nyan neupeugah lé malaikat Izrail, "Ya Muhammad, soe nyang meuseulaweuet keupada gata 10 goe, nyoe lôn akan lôn cabot nyawöng ureuëng nyan lagée lôn cabot nyawöng para nabi-nabi." Nyoe ban keuleubehan seulaweuet. Dan neupeugah lé Saidina Abu Bakar, seulaweuet sidroe-droe geutanyoe neupeugah nyoe leubeh dahsyat. Ha, leubeh dahsyat neupeugah. Ha, seulaweuet. Dan na kisah saboh, sidroe aneuk muda teulilit utang, jai that-that utang, miliar meunyoe kheun geutanyoe. Ya, sehingga ka ditetapkan lé hakim nyoe ka hukuman brat penjara. Dilakée diwoe u rumoh siat, trok u rumoh, peugah bak peurumoh, "Ilôn ka geupeunong penjara." "Peue jeuet?" "Karena utang han ék lôn bayeue lé. Teuma nyoe lôn lakée idin siat." "Ya, keupeue?" "Untuk lôn jak bak gata, lôn peugah bak gata." "Mangkiban pakri bi idin?" "Lôn peugah, meunyoe lôn hana lôn balek lé, lôn kon umat Rasulullah," lôn peugah. Ya, maka jih dibi idin. "Jaminan lôn Rasulullah lôn peuduek bak hakim nyan." Jadi peugah teuk, "Oh man, hai abang," nyan dikheun lé peurumoh, "meunyoe meunan geutanyoe, ya, beuleu-leu tameuseulaweuet keu Rasulullah." Uroe nyan sagai le dimeuseulaweuet keu Rasul. Pakon? Yeh, karena ka dineuk sak lam penjara. Jadi sampai teungeut lah, lam teungeut meugeulumpoe teuk, seolah-olah trok Rasul. "Hai pulan!" Ya, meunan kheun. "Meunyoe gata memang peureulée beuglah utang, nyoe tajak bak Teungku Pulan bin Pulen, tapeugah bak ureuëng nyan." Peue? Tapeugah bak ureuëng nyan, "Hai Teungku Pulan, ya, amanah Rasulullah neupeugah bak droeneuh. Ya, peue droeneuh geuyue tanggong utang lôn ubé nyang na," neupeugah. Nyan ban geupeugah. Nyan lam geulumpoe. Man ék geupatéh. Meunyoe han geupatéh tapeugah, peue nyan Teungku Pulan nyan buklam na geumeuseulaweuet, tapi hana trok lagée biasa. Hana trok siribée goe, biasa na geumeuseulaweuet siribée. Ya, wah, ka keuh pruet teukeujot. Watée pruet teukeujot, beungoh nyan geujak laju bak Teungku Pulan nyan nyang meudeue lam lumpoe geuh, nyang geupeugah lé Rasulullah. Geutok-tok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn neupeugah lé Rasulullah, bak droeneuh geuyue bayeue utang lôn lé Rasul." Teukeujot. "Peue jeuet lôn bayeue utang hai lagée nyan neupeugah lé Rasul? Toh bukti?" Peugah teuk, geupeugah lé Rasul, "Droeneuh buklam hana trok siribée goe neumeuseulaweuet awai teungeut neuh." Jadi, óh watée geupeugah, bit lagée nyan keujadian sehingga teukeujot geuh. Ya, geuklik weueh geuh. Jangankan siribée goe, insya Allah meunyoe rutin 10 goe mantong lam siuroe, dum nan fadilah seulaweuet. Rayeuk that-that fadilah. Sehingga meunyoe geutanyoe memang han tatem cit meuseulaweuet, nyoe ka lheueh geupeugah lé Nabi nyang peugah langsong, "Nasyan tariqan ilal jannah," tuwoe ureuëng nyan pasti hana jituho jalan menuju syurga. Anggap jeuet lé geutanyoe, meunyoe, ya, lé geutanyoe, ha, beumeurumpok, beumeusapat ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beuleu-leu tameuseulaweuet. Nyoe bukti cinta geutanyoe keupada Rasul. Ya, ha? Geujeuet na tameuseulaweuet sabe, kan? Sira-ra taduek, sira-ra tadong, ya, meunyoe jih kan lôn sering na, nyoe biasa lôn bloe saboh. Ya, lôn seulaweuet sabe. Nyoe pakon lôn seulaweuet. Ya, jadi bak siuroe lôn jak bak ceuramah. Gurée nyang ka tuwoe nan lôn, geupeugah teuk fadilah seulaweuet. Ka keuh lé bloe nyoe saboh. Ya, karena neupeugah lé gurée nyan, meunyoe bit tameuseulaweuet, siribée goe hana trok sijeuem. Memang nyoe, meunyoe beutôi tameuseulaweuet, siribée goe siuroe hana trok sijeuem. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala. Siribée goe hana trok sijeuem. Tapi singoh uroe kiamat meulimpah raya balasan Nabi lé Allah. Peue nyang tacita-citakan inoe lam donya neupeumudah lé Allah Taala. Taufik beserta hidayah neupeutrok, rezeki mudah, cita-cita neupeutrok. Geupeumudah sigala urusan ngon beureukat seulaweuet dan keujeuet beuleu-leu tameuseulaweuet keu Nabi. Nya, sabab pakon peugah meunyoe geutanyoe memang beutôi-beutôi nyan, ya, meukumat até ngon Rasulullah, nyan insya Allah, nyan geutanyoe akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Singoh uroe kiamat soe nyang paleng toe ngon Rasul, ureuëng nyang paleng le seulaweuet. Geujeuet lé geutanyoe bék weueh-weueh tameuseulaweuet. Pakon bukti cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Ya, jadi nyoe mungkin, nah, karena na bagi hadiah nyoe gurée rata, ya. Ya, na bagi hadiah, aneuk-aneuk mungkin geutanyoe berprestasi. Nyoe adalah salah saboh memang apresiasi yang sangat luar biasa, terlaksana acara nyang lagée nyoe. Nyoe syiar yang sangat rayeuk untuk peudong agama Allah. Ya, nah. Geujeuet memang semoga Allah Subhanahu wa Taala memang neubantu ureuëng nyang ka bantu acara-acara nyang lagée nyoe. Nyoe istilah jih kiban, iklan untuk peukong syiar. Nyoe aneuk miet nyoe ngon tapeugah lagée nyoe dimulang beutôi-beutôi, dimulang yakin. Dan merekalah yang mendapat nyoe, nyoe calon pemimpin ke depan. Agama hana peureulée takhawatirkan meunyoe bak jaroe awak nyoe singoh. Insya Allah agama semakin kuat. Nyang keujeuet nyoe harus tapertahankan. Ha, acara nyang lagée nyoe, nyoe harus tapertahankan. Karena mereka-mereka adalah bibit-bibit unggul. Nan kalon meunoe kayaknya. Teupo aneuk nyan, leupie até teuh. Nyan keuh aneuk nyang dong singoh imum geutanyoe. Nyan keuh aneuk nyang peuleupah geutanyoe, keunan até geupeugah peulepasan bak manyang geutanyoe. Nyoe keuh aneuk nyang lakée meuáh ateueh dosa-dosa geutanyoe. Nyoe keuh aneuk nyang jeuet keu imum bagi geutanyoe. Nyoe keuh aneuk nyang meudoá bak kubu geutanyoe. Nyoe keuh aneuk nyang mewakafkan dirinya di jalan Allah. Hana geukira keudroe geuh, nyang penting umat lom. Aneuk-aneuk nyang lagée nyoe geujeuet. Nyoe hana pat tabloe teungku aneuk-aneuk nyoe. Nyoe rezeki nyang paleng rayeuk. Rezeki nyang paleng rayeuk nyang neubi, nyang neuamanahkan bak ureuëng droeneuh, neujaga beugét abéh, ubé abéh, neumeuabéh. Nyang penting aneuk droeneuh beumalem-malem. Untuk mangat malem aneuk miet, neupeugét até, neupeugét hubungan deungon gurée-gurée geutanyoe. Insya Allah ngon beureukat gurée geutanyoe, insya Allah ngon beureukat doa gurée geutanyoe terhadap aneuk geutanyoe, nyoe aneuk geutanyoe sang adak hana teuga that imulang, malem keudroe. Karena takzim keu gurée beureukat ileumé. Takzim keu ureuëng syik beureukat rezeki, beureukat umu. Nyang keujeuet droeneuh neupeugét hubungan ngon aneuk-aneuk geutanyoe keupeue, insya Allah aneuk geutanyoe akan menjadi aneuk nyang malem-malem, aneuk nyang saleh-saleh. Sumbangan dari hamba Allah, jamaah hadirin hadirat, 400 ribée, ya. Alhamdulillah, ajarakallahu bima ataita, waj'allahu lahu jannata. Ya, nyoe berarti sedekah kumpulan tanyoe. Alhamdulillah. Tapi nyoe wajéb beuleu lom. Nyoe peulom nyoe ka itamong buleuen Rajab. Nyang beuleu lé lôn sedekah. Buleuen Rajab, nyoe lôn peugah bacut, maaf, maaf, gurée teuh. Nyang 5 minét mantong, karena nyoe ka itamong buleuen Rajab, kelebihan buleuen Rajab. Buleuen Rajab adalah salah saboh buleuen nyang neupeumulia lé Allah, nyang hana neubi peubuet maksiet lam buleuen nyan. Soe nyang peubuet maksiet, desya geulipat ganda. Dan soe nyang peubuet keubaikan, amalan neulipat ganda. Geuyue peuleu peue inan, antara laén geuyue peuleu taubat inan. Geuyue peuleu lakée amphon, istighfar. Sehingga na meunyoe bak Majmu' Syarih na takalon nyan istighfar Rajab. Istighfar buleuen Rajab. Makna jih peue buleuen Rajab nyoe adalah buleuen persiapan geutanyoe untuk meurumpok ngon pang ulée buleuen, buleuen Rama. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Ya Allah, neupeubeureukat kamoe di dalam buleuen Rajab, meunan cit lam buleuen Sya'ban, dan neupeusampoe umu kamoe keudeh bak buleuen Ramadan. Nyoe neupeugah. Kiban tapeubeurekat droe teuh lam buleuen Rajab, buleuen Rajab neupeugah buleuen taubat keupada Allah. Peue jeuet meusti tataubat lam buleuen Rajab, karena dosa itu menghalangi geutanyoe untuk beribadah kepada Allah. Meunyoe ka tataubat lam buleuen Rajab, nyan insya Allah lam buleuen Sya'ban geutanyoe ka le taék taibadah, meutamah le lom ék tapuasa. Sehingga buleuen Sya'ban neupeugah buleuen latihan untuk buleuen Ramadan. Sehingga buleuen Ramadan beutôi-beutôi maksimal lé geutanyoe beribadah di dalam buleuen Ramadan. Hana talewati begitu saja. Geujeuet meunyoe bak lôn ideh di Sigli. Ya, daerah Sigli, asai ka itamong buleuen Rajab, nyoe kon buleuen Rajab keupeunan, buleuen apam. Makna jih peue? Ubena ureuëng Sigli geutot apam. Neudong apam. Ureueng inong na geuteuk apam. Bak kamoe ideh apam geuboh kuah, kuah tuhé. Kuah boh pisang, boh panah inan. Nyan inoe apam u, biasa u lôn geuh. Hai na apam u sering. Na cit kuah, ha? Ha, ka. Jadi keupeue geupeugét apam nyan, mak? Ya. Geupeugét apam nyan hana laén tujuan. Yang pertama untuk geusambong silaturahmi ngon syara geuh. Na syara gampông-gampông laén iduek. Nyan geucok apam saboh aneuk dalam, dua aneuk sagai geuintat. Geuintat, sambong silaturahmi. Meunyoe beureukat na muka-muka tuboh bacut, ngon gara-gara apam nyan ka ruméh keulayi. Nyoe kan mayang-mayang lôn peugah. Nya, untuk geusambong silaturahmi ngon apam nyan. Alèh nyan geucok apam nyan saboh rantang, peuet neuk aneuk rantang, geuba bak kuburan keudeh. Trok bak kuburan na aneuk-aneuk miet nyak keunoe kajak nyak ka pajoh apam. Geumeudoa beuh, peue? Geulakèe amphon keu ureueng syik, keu ureueng nyang ka beurjasa, hana tuwoe geuh. Pajan? Buleuen Rajab. Ya, jadi geupeugét hubungan dengan Allah, karena nyan buleuen syahrullah neupeugah. Buleuen Allah, geutanyoe peugleh droe ngon Allah. Man meunyoe ngon Allah ka gleh, tapi meunyoe meusangkot ngon sesama ngon syara teuh, hana lom glah. Maka jih buleuen apam nyan rata rumoh geujak jok apam tetangga-tetangga. Hana le, dua aneuk sagai. Tapi ngon nyan geusambong silaturahmi, ngon nyan geulakèe meu'ah. Ya, keupeue? Untuk geuhadapi buleuen Syakban ukeue. Ya, dan watèe buleuen Syakban hana lé geuteuk apam memang, karena ka le neuibadah, le neuseudeukah, le neupuasa. Keupeue? Untuk pemantapan buleuen Ramadhan. Maka jeuet nyoe singoh insya Allah ka itamong buleuen Rajab, nyoe na geusunatkan bak geutanyoe puasa. Karena neupeugah limong boh malam. Limong boh malam nyang makbul doa. Yang pertama malam Jumat. Yang kedua, dua malam uroe raya, uroe raya jih uroe puasa. Alèh nyan malam nisfu Syakban, alèh nyan malam awal buleuen Rajab. Buleuen Rajab neubi keulebihan bak 10 nyang awai. Jadi singoh geusunatkan bagi geutanyoe puasa. Soe nyang puasa singoh neupeugah, nyan neupeuamphon neupeugah lhèe thôn desya nyang ka likot. Meunan keuh Nabi peugah. Geujeuet beuna tapuasa singoh siuroe teupeu. Ya, peue? Untuk buleuen Rajab. Buleuen le taibadah, buleuen le tameuseudeukah. Karena nyoe buleuen hareuem, buleuen nyang makna hareuem mulia. Ha? Jadi, insya Allah. Kan beuthat peristiwa buleuen Rajab, antara laén peue? Isra Mi'raj teujadi bak buleuen Rajab. Maka jih lé geutanyoe nyoe ka tatamong dalam buleuen Rajab. Dan nyoe adalah thôn barô ukeue tahadapi. Makna tahadapi thôn barô, nyoe berarti umu geutanyoe seumaken berkurang. Jadi sisa-sisa umu geutanyoe, marilah lé geutanyoe taperbaiki ke depan, beubeureukat umu geutanyoe. Tayum doa bak gurèe-gurèe geutanyoe dengan berbuat kebaikan amalan nyang, ya Allah, neubri keu taufik beserta hidayah bagi kamoe, keselamatan dunia dan akhirat. Talakèe amphon kepada Allah. Mandum geutanyoe na berdosa dan na bersalah. Dan ubena nyang ka talakukan kebaikan nyoe beutrok pahala mandum keu ureueng syik geutanyoe, keu ureueng gurèe, keu gurèe-gurèe geutanyoe dan ureueng nyang berjasa bagi geutanyoe. Nyoe keuh dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.